Tervist! Mul on volitus seda tänast juttu rääkida, aga volitus on annud ka Krista Aru. Ja ma vastan levinud küsimusele, et miks mina ei ole parteilane. See on ka ajakirjanduses osaliselt kirjas olnud, aga seda esitletakse mul painavalt. Ja vastus on võibolla lühike. Mina arvan, et ta on parteides. Ja kui Vabaerakond on poliitkultuuri tulnud muutma, siis esimene asja, mida muutma peaks, on parteide sisedemokraatia. Teine punkt, mida ma ütlen, on see, et partei ei tohiks olla töökoht. Et meil oli huvitav vestlus sotsiaaldemokraatidega koalitsiooni lepingu läbirääkimiste ajal ja nemad menasse meile, et mis te jaate, et mis te lasete selle reformil seda Eestit jälle täpselt samamoodi niimoodi piinata ja mis te lasete ennast sülepuudliks võtta, siis vastus sellele oli see, et aga vabandage väga, meil on ikka väga paljudel inimestel juba töökohad, et kuidas me neile siis selle ära ütleme. Ehk selline parteiline toidu vahel oli see, mis nad oli kinni tõmmanud sinna sellesse poliitikasse ja võibolla täna see Rossinovski valimisega see mõtteleva muudu. Ühesõnaga, ja kolmas asja on huvitav asja on see liikmelisus. Ehk et ma arvan, ja sellest on rääkinud ka Andres Erkel, et ma arvan, et täiesti vale asi on see, et parteil peavad olema justiitsministeeriumis registreeritud liikmed. Ma võin julgelt öelda, et ma kannan Vabaerakonna märki palju rohkem kui enamus teist siin ja kannan seda auga. Ja mulle väga see märk meeldib. Nii et ma pean ennast tegelikult sisuliselt Vabaerakonna väga suureks liikmeks, aga mulle tekitavad protesti need tänased mehanismid ja struktuurid, mis moodi tänased parteid on üles ehitatud. Ja see on ka minu väike, see mitte liikmeks astunud on mu väike protest üleüldiselt selliste tänaste parteiliste struktuuride vastu. Ja selle juurde ma jään, aga toonitades seda, et ma olen hilge ja mõistusega Vabaerakonna liige. Mis ei tähenda seda, et sa pead olema kuskil justiitsministeeriumis. See, jällegi see liikmelisus on öelnud üks asja meie vastu, millele võiks ka tähelepanu pöörata. Ehk et Eesti ülepolitiseeritus, töökohtade saamine, tänu parteilisele kuulumusele ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. See on üks osa poliitkultuurist, mille vastu me kõik peaksime seisma. Ruotsvastel teatavasti ei ole avaliku registrit, kus seda vaadata, kus see parteisse inimene kuulub. See on sinu privaatne õigus kuuluda sinna ja omata sellist maailmavaadut, kus ise ei taha. Ja ma väga loodan selle jutuga, et Vabaerakonnas on julgus teha mingi täiesti uus struktuur, eks see juhatus, mis siis täna valitakse, et nad võtavad selle julguse ehitada ja katsetada, mida uut ja põnevad, et just nimelt sellist mõttekaaslaste kooslus, kus peamine eesmärk on teeliselt ühiskond paremaks teha mitte siis ükski selle töökohti jagada ja muud moodi poliitmänge mängida. Ma tänan!